Изеннер, Дмитрий Евгеньевич. Изеннер. Піс сірерні алғыстапчабыс. Хайҷыларның 15-ҷі чоннар аразындағы хурултайында сірер пастағы степеньніг лауреат полыбысхазар. Чоохтап пиріңер ол чорыхтаңар. Алтайда пу чыл ирт парған хурултай, анда, ну, араласчылар аймах пасха чирінде полғаннар, анда Кыргызстан, анда полған Алтай, Тува, Якутияның, ЯНАО полған, Ямало-Ненецкий автономный округтың, Забайкальский крайдың полғаннар. Вот. Аймах пасха хайҷылар, ах паза алыптығ нымахчы кем хығырча, оларның анда 70 азыра кізі полған. Араласхан марығда. Чииттер, улуғлар ба, ипчілер араласхан ба? Анда ипчілер полғаннар, чииттер, иң чии улуғ хыс, ағаа 7 час полған, иң улуғ кізіге 70 час полған. Уғаа хынығ полған кӧрерге, кем хайди хайлапча, марығҷылар анда паза, анда оларның оркестр национальных инструментов, «Іліг хай» адалчалар. Олар ойнапчалар, сарнапчалар, паза олар прайзы анда алыптығ нымах хығырчалар. Прайзы кем анда «Іліг хайда» ир кізі парлар, олар алыптығ нымахчы салчалар. Анда Алтайда ам алыптығ нымах кӧдірчелер. Пістің, ну, тадарлар тоже хайлапчабыс, піс алыптығ нымах хығырчабыс. Анда кӧмес андағ политика парча алыптығ нымах кӧдірерге. Сірер хайдағ номинацияда араласхазар? Мин араласхам номинация, хайди хазах тілінең, виды горлового пения, анда мин старший, ну, улуғ возрастной группада полғам. Минің араласчылар хада уғаа кӱстіг полғаннар. Мин сағынчам, пу чыл анда марығ полған сидік, хаҷан мин кӧргем, анда араласчылар найлы кӱстіг полғаннар. Хаҷан сценаға сыххам, пілчем, что мин тадарзым, меге кӧзіт пирерге прай ниме, тадар ӱнні хайдағзы мин кӧзіт пирерге кирек полған. Андағ сағыстар парғам, хаҷан награждение полған, минің сағызымда. Ну, сағынчам, может, пірее орын пирерлер, алай пирбестер. Паза кӧрчем, исем, ӱзінҷі орын адап салғаннар. Ікінҷі орын адап салғаннар, соонаң пастағы орын адапчалар. Ну, сағынчам, хайди, за участие пирерлер. Алай пірее номинация пирчелер. И мині адапчалар, мин хайди-да киртінмеен пурун. Соонаң сценазар сығып, анда ол мин алғыс пічік пиргеннер, и хайди, ол хынығ полған, позым даа сценаны тӱзіп, киртінминчем, что минің пастағы орын холымда. Хайдағ тоғыс сірер тимнеезер, ол полған алыптығ нымахтың ӱзігі бе? Ну, мин анда толдырғам Семён Прокопьевичтің Кадышевтің «Алғыс», ол алыптығ нымахха тӧӧй обработканы Евгений Александрович Улугбашевтің. Паза ол мин хайди хазах тілін интерпретировал, пос ӱнімге аны кӧмес пасхарах идібіскем, хайди позымға, позым чӱреемнең чатхан, аның ӱчӱн мин сағынчам, ну, чӱреемнең хайлаам, ол, аның ӱчӱн, может, мин пастағы орын алып алғам. Дмитрий Евгеньевич, хайди сағынчазар, вот мындағ марығларда аралазар ӱчӱн таланттығ поларға кирек пе, алай кӧп тоғынарға кирек? Ну, хайди, ол хазах тілінің 1% таланта, 99% анда тоғыс, ол хайлирға, паза сарнирға, мағат толдырарға ол тоғыс, ол тоғынарға кирек. Кӱннің сай тоғыс, отпуск чох, выходной чох, хаҷан даа кӱннің сай кӧмес, кӧместең, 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 пірее чарым частаң сығара 2 часха, ну, 2 часха хайлап аларға, сарнап аларға кирек. Паза инструменттернең ойнирға кӱннің сай, ол профессиональный спорт осхас. А сірер пу чайаачы чолға хаҷан кіргезер, нинҷе частығ полғазар? Сценазар сыххам мин ещё начальный класстарда, ондағы теелбек салғам анда. Сценкаларда, театральный студия чӧргем, паза музыкальный школада чӧргем. Мин, ну, хаҷан кічіг полғам. 1999 чылда мин парғам музыкальный школазар по классу аккордеона. 5 чыл тоос салғам, соонаң баянға ӱгренгем. Минің хаҷан 15 час полған, хай сыбысхан позы. Ну, сых парған, и мині абам, іҷем апарғаннар Олег Афанасьевичха Такаяковха. Ол анда Пытрах аалда ол чатхан апарған. И анда мині ол кӧр полған, исче, хайи пар, и тіпче, что чатханға ӱгренерге кирек. Олег Афанасьевич меге чол кӧріс пирген, чатханда ӱгрен салған, соонаң мин институтта поступать полғам, Евгений Александрович Улбашевха холынға кіргем. Аның ӱчӱн ағаа улуғ алғыс, ол ӱгретчілерге прайзына. Ол мині, ол, хайди, ол кӧӧге, хайлиге, ол пу хыныс, хайди, искусствоға, олар меге пиргеннер, аның ӱчӱн мин сағынчам, мин ещё пір кӱн дее тоғынмаам. Дмитрий Евгеньевич, пу чорых пӱӱл пастағы ла нимес, я, сірерге аймах чирлерзер сығарға киліскен, чоохтап пиріңер аннаңар. Ну, пу чыл пістің «Кӱн чахайағы» ӧменең тӧртінҷі марығ, ол международный. Пастағы марығ піс апрель-март айда Канзастар чӧргебіс, анда ол «Открытая Сибирь» адалча марығ. И піс «Кӱн чахайағынаң» парғабыс анда, 10 кізі парған. Сарнаҷаң, ойнаҷаң кізілер парғаннар. Анда номинацияда фольклор сарнапча, ну, хайди, народный вокал. Анда сарнапчабыс, араласхабыс, анда марығ парған ӱс кӱн. Хаҷан піс гала-концертсер сыххабыс, хайлабысхабыс, сарнабысхабыс, анда парыбысхабыс, соонаң пістің награждение хаҷан полған, и піс исчебіс анда ӱзінҷі орын адап салғаннар, ікінҷі орын адап салғаннар, пазох ӱзінҷі орын, пастағы орын. Оны салғаннар ещё пір кізіні ӱзінҷі орын пирерге, піс сағынчабыс, а хайдағ пістің. И мында чоохтапчалар гран-при ансамбль песни, танца, жырки, ол сайлай хайди сегіріспеем, алай хайди ол сценада. Ол минің устағҷызы пастағы гран-при международный марығдаң. Соонаң піс сценазар, кулисазар парыбыс, анда уже ӧрінгебіс, а сценада піс мағат иптеп ле тудынғабыс прайзы. Соонаң, получается, піс, пу марығ, ол чол пирче Франциязар парарға. Анда фестиваль искусств Пьера Кардена полған. Ол там Париж, Марсель, паза Лакост. Соонаң марығдаң пу хайди. Ол «Открытый Сибирь» марығ, симпозиум, международный симпозиум полған Тувада, хомей. Ол пір хатап 5 чыл, ну, пір хатап 5 чылдаң иртче. И піс андар парғабыс, и піс хаҷан хайлапчабыс, анда ансамбль парғабыс, хайҷылар. Хайлабыс, сарнабыс, пастағы кӱн мағат ирт парған, соонаң хаҷан килгебіс андар, ол гала-концертте араласхабыс, соонаң піске ӱзінҷі орын пирчелер, мин хайди-да хынығ ӧрінгем, соонаң кӧріп алғам, что Тувадаң, вот хайҷыларның аразында ол кӧр полғас, кем лауреатство, гран-при алып алған, анда пасха чирінең, анда международный, анда Япония, Казахстан, Кыргызстан, Монголия, аймах пасха чон полған. Анда Дания, Финляндия тоже полған хайҷылар. И кем орын лауреатский алып алған, піс ле, ол пістің «Кӱн чахайағы» ӧме лауреатха кір парған, піс анда ӱзінҷі орын алып алғабыс. Анда, ну, Тувада, ну, хынығ иди полған. Ну, конкурс уғаа сидік, прайзы кем араласчылар уғаа кӱстіг анда полғаннар. А мин сольный номинацияда, сольный ещё анда хайлаам. Анда меге номинация пиргеннер за сохранение традиций, именно традиционного горлового пения. Ол хайдаң. Чоны хайдаң, хайдаң піс тадар чирінде аның андағ пічік пиргеннер. Соонаң піс июль айда парғабыс, піске, ну, Виктор Михайлович Зимин полыс пирген анда, піс парғабыс Франциязар. Анда, ну, иң улуғ марығ полған пір кӱн, а паза кічіг площадкаларда піс анда араласхабыс. Соонаң хаҷан ол Лакоста килгебіс, піс пурун Парижте полғабыс, соонаң парғабыс Марсельде, Марсельде анда полғабыс. Ещё піс, хайди, транзит сығара ікі городта полғабыс, анда Ковиньон и Авиньон. Лакостар килгебіс, анда піс выступать полғабыс замок маркиза де Сада. Хынығ полған, прай ниме чахсы полған, марығ мағат парған, ну, зрительлер кӧп чох полған, пістің анда найлы изік и чил. Халғанҷы, вот, мына тӧртінҷі марығ полған пу чыл, уже марығ сольный, сольный парғабыс, пу марығ Алтайда, Курултай. Ибде че тоғынарға маңнанчазар ба? Ибде тоғынарға маңнанчам, минің кӱн чахайағында минің паза хайди руководительлер парлар, анда Александра Сергеевна Торокова, Андрей Андреевич Мамышев, Аржан Вячеславович Студенников, Юлия Константиновна Тинникова. Олар хаҷан мин парыбысчам, олар тоғыс апарчалар. Пістің ам 6 чыл, ну, килчеткен субботада, 6 октябрьда полар открытие сезона, піс, ну, хайди, пістің погода полар, алай тасхар 45 минута блок пирчебіс, алай чон залда. Алғыс ползын сірерге, Дмитрий Евгеньевич, піссер кил парғаныңар ӱчӱн. Мынаң мындар уламох пӧзік чидіглерге читіңер, чолыңар азых ползын.